Kita pikirakan lah. Kita ni bakahandak wan Tuhan banyak banar pang. Banyak lah bakahandak kita. Ya Allah, minta rumah harat, minta mewah, minta duit banyak, minta bini bungas, minta bini nang hapuk kaya gumbili, minta ini, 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 ini. Banyak lah permintaan. Hai, macam-macam permintaan. Tapi ternyata kita ni lawan Tuhan memintanya tuh kaya iincaan. Sembahyang kita di akhir waktu, tapi mintanya luar biasa. Marayu Tuhan iya haja pang sembahyangnya telat. Tuh kita pikirakan sambil kaya itu nah. Orang marayu bibinian haja, orang marayu bibinian itu pakai kesungguhan. Kalau kada pakai kesungguhan, kada mau dapat. Kada mau dapat inya. Jar biniannya kita batamuan jam 8 lah. Setengah 8 sudah datang. Mahadangi biniannya. Karena inya ni handak kaya itu nah. Tukarakan inilah jar biniannya. Wah, lakas. Lakas lah. Biniannya tuh nyuruh. Tukarakan pang ulun anu jar, anu Silver Queen. Jar biniannya nih. Oh inggih, anu napa lagi kahandak pian jar. Wah, cus langsung bersepeda motor tulak. Laju. Tapi kenapa bila urusan kita lawan Tuhan kakaina-kaina? Kita tuh lah handak mananding iman kita ni bagus kadanya. Kada usah lawan macam-macam, lawan HP aja gin nah. Lawan HP. HP itu bedering, bebunyi. Ada orang adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diam kita nih. Jarnya bini kada sembahyang kah? Koler aku nah jar. Lapah awak nah. Sakali tering bebunyi HP. Diitihi bos memanggil, laju. Langsung bangun. Padahal awak lapah, uyuh. Bos manelpon, langsung bangun maangkat. Oh, assalamualaikum bos. Oh, inggih, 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 inggih. Ya, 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 ya. Inggih, inggih. Ulun mandi lagi nah, handak mandi. Nih, mbah ulun langsung OTW. Ayo pian. Bos memanggil, langsung bukah kita. Allah Ta'ala memanggil Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diam baranai. Nah, berarti iman kita kurang bagus saat itu tuh. Makanya rancaki dicas iman tuh supaya kada drop. Rata-rata nih kita manusia nang kaya itu. Apalagi mun sudah ayang nang ma-WA. Kada kisah tuh pang. Kan dihadang-hadang lah. Dihadang-hadang WA-nya inya. Pas inya ma-WA, kada kisah tuh pang, laju maangkat. Lawan biniannya parajuan jua. Bila lambat maangkat hamuk. Nah, ngalih tuh nang itu tuh. Lalu aja nang mancap sumbahyang kaina-kaina. Aneh lo. Nah, aneh. Jadi mun kita ni lah banyak hajat lawan Tuhan, cangkali pang marayu sidin. Apa nang dikatujui sidin digawi. Di antara nang dikatujui sidin sembahyang di awal waktu. Dengan sengaja menunda salat sampai keluar dari waktunya. Sunat menyegerakan salat sejak awal waktu. Sunat. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Maka kecelakaanlah bagi orang-orang yang salat, yaitu orang-orang yang lalai dari salatnya. Rasulullah bersabda, mereka itu adalah orang-orang yang suka menunda-nunda salat dari waktunya. Maka dihukumi haram apabila seseorang menunda salat sampai akhirnya habis waktunya. Dihukumi haram. Gara-gara artinya baacaraan nih. Barang ai acara apakah? Termasuk acara maulid. Saking sibuknya di acara maulid, menunda salat zuhur misalnya, sibuk sampai habis waktu zuhur, sampai tiba datang waktu asar. Nah, maka ini jelas hukumnya haram. Amun manunda sumbahyang artinya saking mangantuknya nih, guring ai dulu. Tapi dijamin artinya sorang ni tabangun. Atau ada apa-apa. Misalnya nih, kita nih mahir bila guring tuh asal ada aja mata tapijim, setengah jam kemudian pasti bangun. Misal, kebiasaan kita dah. Lalu kita nih handak sumbahyang zuhur, saking mengantuknya mata nih, kaina ai dulu bajuhur. Guring ai. Saking mengantuknya, karena ada hadis Nabi tuh, "Idza na'asa ahadukum," jar Nabi, "wa huwa yusalli falyarqud." Apabila kalian sudah mangantuk, sedangkan kalian akan melaksanakan salat, falyarqud, guringlah dulu. Nah, tapi ini bukan artinya handak disalahgunakan hadis ini. Ini nang bujur-bujur mangantuk. Ngantuk berat. Bawa aja sumbahyang, bisa layau babacaan. Baca sabbihistaka wadduha. Saya tahu gara-gara mangantuk. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Pas mukaannya sabbihis, hujungnya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Gara-gara mata mangantuk. Nah, maka ditahani. Dan dasar bujur pian, rasaakan ja sembahyang tahajud tuh lah. Kita tuh, misalnya sembahyang tahajud, mata nih mangantuk, katik ja tasbih. Tasbih takipai, muntung layau. Itu akibat daripada mangantuk. Nah, maka bila dasar bujur mangantuk, tapi datang nih waktu salat, guring ha dulu. Nah, cuman guringnya ini pun kita nih kebiasaan satumat ja guring. Kada sampai artinya bila guring jam 12, bangun jam 5 kamarian. Kada kaya itu tah. Kebiasaan kita tuh paling lawas guring sejam, ayo ha guring kada apa-apa. Menundanya itu dikarenakan ada hajat, kada jadi masalah itu. Ada ini kada pang menunda-nundanya tuh sampai kelewatan waktunya habis. Gara-gara sibuk, gara-gara nerima tamu misalnya. Hari raya tuh banyak nang kada besumbahyangan. Idul Fitri, saking sibuknya open house. Terima tamu, tamu datang tarus, akhirnya bejuhur kada. Orang tuh stop juhur, bebingking baasa, bedandan baasa, hanyar narima tamu pulang. Ini kada, seharian kada besumbahyangan. Hari raya aja nintu lah. Nah, ngarannya hari raya itu, jar pepatah Arab, "Laisal aid liman labisal jadid, innamal aid liman ta'atuh tazid." Hari raya itu bukan orang yang berpakaian saraba hanyar, tapi ngarannya hari raya itu yang takwanya makin meningkat. Nah, itu ngarannya hari raya. Jangan dirubah-rubah lah pepatah Arab tuh. Nya ada nang merubah Ustadz Nasrullah. Laisal aid liman labisal jadid, innamal aid liman zaujatuhu tazid. Ada nang merubah kaya itu ada. Paham lah pian? Kada lih. Laisal aid, tidaklah dinamakan hari raya. Liman labisal jadid, liman bagi orang yang labisal jadid memakai pakaian serba baru. Innamal aid, bahwasanya hari raya itu liman zaujatuhu tazid. Bagi orang nang bininya batambah, itu hari raya aja. Jar orang bungul lah. Pepatah Arab dirubah-rubahnya. Istilah wail, ada kalau fawailul lil musallin tadi. Istilah wail itu jar sidin maksudnya adalah siksaan yang teramat keras. Ada yang berpendapat bahwa wail itu nama sebuah lembah di neraka jahanam yang sekiranya gunung-gunung di bumi ini dimasukkan ke dalamnya, niscaya akan mencair karena teramat panasnya. Dan ia merupakan tempat bagi orang-orang yang suka menunda-nunda salat dari waktunya. Jadi naraka itu istilahnya ada beisi lembah. Ndil, jaka ibarat antara dua gunung tuh ada nang tatakungannya kaya ini nah. Lembah ngarannya. Lembah. Kaya Hadramaut tuh lembah. Lembah Hadramaut. Karena Hadramaut itu kan dikulilingi oleh gunung-gunung. Pian bilanya banjir di situ ngeri. Di Hadramaut tu bila banjir ngeri banar. Bisa banjir han, jangan pian mangira padang pasir tu kada bisa banjir. Nya lembah lo, lembah nah kaya batakungan kaya itu. Di neraka pun ada lembah yang disebut Wail tadi. Wail tadi itu lembah nang apabila gunung di bumi ini dibuat ke situ, cair barataan kaya es. Kaya banyu es tu cair. Apalagi manusia. Dan lembah ini diperuntukkan bagi orang-orang nang manunda-nunda waktu salat. Nah. Kalau di dalam riwayat Isra Mi'raj napa ta? Ujar Nabi, ujar riwayat Imam Dardir nih, "Tsumma ata ala qaumin turdakhu ru'usuhum bis sakhar. Kullama rudikhat adat kama kanat wala yafturu anhum." Nabi mendatangi suatu kaum. Kaum itu artinya masyarakat lah. Mendatangi suatu masyarakat nang mencatuk-catuk kepalanya pakai batu sampai pecah. Kullama rudikhat adat kama kanat, bila sudah blok dicatuk pecah, hancur kepalanya, tebulik lagi jadi baik. Catuk lagi, wala yafturu anhum, kada baampihan. Maka Nabi pun baucap, "Man haula'i ya Jibril?" Siapakah mereka ini wahai Jibril? Jibril menjawab, qal, "Haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis shalatil maktubah." Mereka itulah orang nang kepalanya merasa berat ketika ingin mengerjakan sholat fardu. Koler mengerjakan sholat fardu. Ya, termasuk menunda-nunda itu bentuk daripada kakuliran. Kakuliran orang tersebut. Al-Hakim dan At-Tirmidzi meriwayatkan hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ia mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man jama'a baina salatain faqad ata baban min abwabil kabair." Siapa yang menggabungkan dua salat, samalah ia telah mendatangi salah satu pintu dari pintu-pintu dosa besar. Maksudnya, menjamak sumbahyang tanpa ada sebab. Menjamak, menggabung dua waktu salat tanpa ada sebab. Saking kulirnya sembahyang nih. Maka ini sama dengan masuk kepada pintu dosa besar. Masuk pintu dosa besar. Karena berani menggabungkan salat tanpa ada aturan dari syariat. Dalam agama kita boleh handak menjamak sembahyang. Bahkan ada waktunya kita disuruh menjamak. Harus menjamak. Kayak contohnya napa? Orang bahaji. Orang bahaji itu kalau sudah turun dari hotel, makai pakaian ihram, niat labbaik Allahumma hajjan, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Baniat bahaji sudah, turun inya ke Arafah. Wukuf di Arafah itu dimulai ketika gelincir matahari. Maka orang nang bahaji itu saat wukuf di padang Arafah dianjurkan banar manjamak duhur dengan asar, bahkan dikosor. Duhurnya dua, asarnya dua. Jamak qasar di situ. Karena tingkat kesulitan melaksanakan ibadah haji itu minta ampun susahnya. Ibadah haji itu ibadah fisik, bukan ibadah muntung. Biar muntung kada bebacaan, kada apa-apa ai, sah aja hajinya. Ibadah fisik barataan itu, wukuf di Arafah, bediaman di Arafah, beduduk ai. Lapah beduduk berabah. Urang rami bajikir wan badua, inya kada, guring di Arafah, kada apa-apa ai. Asal ada inya wukuf di Arafah. Mabit di Musdalifah, bemalam haja to di Musdalifah. Lewat pada tangah malam, bulih dah kaluar pada Musdalifah. Gawian barataan. Malontar jumroh, nah, manawak pakai batu. Wusta, ula, wusta, aqabah, nah, ditawak. Gawian barataan, biar muntung kada babacaan, kada apa-apa. Tawaf gawian berataan, biar kada bacaan, kada apa-apa. Kada ada bacaan wajib kada. Sa'i, dada jua bacaannya. Ibarat tuh kada bacaan kada apa-apa. Kujuk-kujuk Safa Marwah tuh. Tuntung begundul ai lagi. Habisam dah gawian fisik berataan. Lapah, oleh karena lapah itu, lalu ada aturan langsung dari agama kita bahwa orang nang bahaji itu inya disuruh menjamak zuhur lawan asar. Di Muzdalifah, maghrib lawan isya dijamak. Karena biasanya orang keluar pada Arafah itu waktu maghrib, maghrib keluar di Arafah sampai ke Muzdalifah tuh bisa jam 11 malam. Saking macetnya jalan menuju Muzdalifah. Jamak takhir pulang, maghrib lawan isya dijamak di Muzdalifah situ. Atau semisal orang ini garing. Orang garing dibolehkan menjamak. Bahkan cara menjamak sembahyang tuh Abah Guru Sekumpul bahari pernah jelasakan. Waktu sidin belajaran fikih tah. Sidin jelasakan. Ini orang ini garing, garingnya ini garing parah lah. Termasuk garing parah tuh nang kepala pusing benar. Nang kaya kita kana darah randah tuh. Atau darah tinggi kaya apa pian? Kada kawa bangun jua lah. Mun ulun darah randah mana jin. Randah tuh nyaman dinaiki. Dinaikakan maksudnya. Nah. Ulun kan darah randah, bila sampai ulun tuh tensi 90 itu begoyang-goyang. Palihatan ulun ni begoyang. Bila tensi ulun 80, drop. Kada kawa napa, bebunjalak kada kawa lagi. Bila tensi lagi drop tuh, biasanya tuh katuhukan uyuh lawan banyak begadang. Tensi kita langsung turun. Bila 80 tuh bebunjalak aja, muntah. Parah banar pian. Nah, nang kaya ini ni masuk, garing nang kaya ini ni masuk, boleh menjamak. Boleh menjamak. Supaya kita ni garing tetap sholat, boleh kita menjamak. Tapi kada dikosor, dijamak aja. Zuhur ya tetap empat, asar tetap empat, isya tetap empat. Kada dikosor, kada dikosor tuh. Cara menjamak paling nyaman itu sekira sekali bagarak aja kita. Zuhur sudah masuk, baniat pian, "Ya Allah, ulun manggawi zuhur kena di waktu asar haja." Berarti jamak takhir ngarannya. Sampai kena masuk waktu asar, kaina gin dulu sumbahyang asarnya. Sumbahyang asarnya paparak magrib haja. Kan masih waktu asar kah? Paparak magrib aja sumbahyangnya. Baniat ulun, ya Allah, menunda sholat sementara, sakira artinya ulun ni kada banyak bagarak. Kada lapah artinya bebangun, minta wudui, misalnya kada lapah, nang beudui kada lapah. Sakali gawi ja, ampat sumbahyang kawa dapat. Paham lah pian? Zuhur lawan asar digawi di parak habis waktu asar. Anggap aja jam 6 lewat berapa. Magrib misalnya jam 6 lewat 15 menit, misal. Nah, jam 6 tuh sadang yang gawi dah. Jam 6. Saparapat jam lagi habis asar. Gawi ai, zuhur ampat rakaat, asar ampat rakaat. Sembahyanglah dengan cara pian kawa. Kada kawa artinya bediri, duduk. Kada kawa beduduk, barabah, bebaring ke kanan atau bebaring biasa batilantang. Kaya apa nyamannya, sajan batiharap ha. Islam tu kan ad-dinu yusrun, agama itu mudah. Sembahyang ai, nah tuntung tu sudah sembahyang dua waktu tu, kada lawas tu azan tu orang magrib. Azan orang magrib, langsung sembahyang magrib dijamak dengan isya. Sakali baudu ja. Sakali baudu atau diwudui oleh anak buah kita nih, maudui kita, ampat sembahyang kawa kita gawi. Orang garing tu kaitu tekniknya. Jadi kada mau parai sembahyang. Paham lah? Biasanya garing parai barataan sembahyangan. Bah tuntung garing lah abut ai mangqadha berapa hari, 10 hari di rumah sakit, 10 hari kada sembahyang. Datang Izrail pian, napa ada? Lo abut ai minta bayariakan wan urang nang hidup nih. Caranya tuh seperti itu. Mun di rumah sakit kan anunya nih kawa dinaikakan kalo kasandaran dia nah, bacagat sadikit awak kah. Bagarak seala kadarnya, jaka harus basandar nang kaya ini nah, sembahyang ai. Nah, basandar gitu pusing. Rukuk ala kadarnya nah. Ya Allah. Allah. Kaya itu ai. Saapa kaya apa kita nyamannya. Kaya itu ja kada tapi repot. Nah, Abah Guru Sakumpul bahari melajari kaya itu jar sidin. Jadi bila garing tu zuhur wan asar ditakhir, manggawinya di paparak magrib. Jadi kena adzan orang maghrib, gawi ai langsung jamak takdim maghrib lawan isya. Paham kah? Nah, itu caranya seperti itu. Orang garing boleh menjamak. Atau orang di perjalanan. Orang di perjalanan mencapai jarak 82 kilometer. Jarak qasar, jamak masuk jua. Jamak masuk, qasar masuk jua. Jadi kita tuh kaya Kalua nih. Kalua ka Rantau tuh mungkin 90 kiloan. Rantau di mana titiknya ada 90 kilo. Nya 82 aja masuk dah. Nah, itu tuh diamalakan bila di perjalanan tuh. Dijamak, diqasar, kaya itu. Apabila tidak masuk alasan untuk menjamak, alasan nih kadada masuk untuk menjamak, maka inya wani menjamak di rumah aja urangnya. Di rumah wara, kamana-mana kada, garing kada, napa-napa kada. Napa jar inya bini kada sembahyang? Aku jamak takhir aja jar. Oh, jar inya bini. Apa alasan ini maka jamak takhir? Udah aja tasarah ku ai jar. Anu, aku lapah awak jar. Nah, ini kada kawa. Itu bila pian wani manggawi nang kaya itu tuh, maka itu dihukumi masuk ke dalam dosa besar. Itu. Jadi ada aturan, hidup ini sudah ada aturan. Jangan bawa aturan sorangan. Abu Daud dan Ibnu Majah meriwayatkan hadis dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasatun la tuqbalu lahum salatun. Ar-rajulu ya'ummul qauma wa hum lahu karihun. War-rajulu la ya'ti as-salata illa dibaran, ya'ni ba'dama yafutuhu al-waqt. Wa man i'tabada muharrara." Ada tiga jenis orang, ada tiga jenis orang yang salat mereka tidak diterima. Walaupun salatnya sah. Antara sah dengan diterima itu beda lah, beda. Kalau sesuai dengan aturan fikihnya, itu sembahyang pasti dianggap sah. Yalah, sesuai lawan fikihnya. Baudu urang nih, suci daripada hadas besar, hadas kecil, tidak ada najis di badan, di pakaian dan tempat, dan lain-lain sebagainya. Fikihnya bujur, maka sembahyangnya sah. Apakah sembahyang sah itu pasti bisa diterima? Kadada jaminan. Kadada jaminan sembahyang sah pasti diterima. Dada. Babalikannya makinnya ai. Mun sudah sembahyangnya haja kada sah, makinnya ai kada diterima. Nang haja tu kada pasti diterima, apalagi nang kada sah. Sembahyang sambil bakantut, nyata lo kada sah, pasti kada diterima nintu. Nah, tapi bila sembahyang itu diterima oleh Allah, berarti pasti sudah sesuai lawan fikihnya. Nah, kaya itu tuh. Tapi ternyata jar Nabi ada tiga kelompok, ada tiga jenis manusia nang sembahyangnya tuh kada diterima. Sah-sah aja. Artinya sekadar menggugurkan kewajiban. Diterima Tuhan kada. Kada diterima Tuhan. Siapa nang pertama? Ujar Nabi, orang yang mengimami suatu kaum tetapi mereka tidak suka kepadanya. Orang ini memimpin suatu masyarakat, suatu perkumpulan, maka masyarakat itu kada katuju lawan sidin. Dalam artian kada katuju ni memang karena kalakuan inya memang kada pantas. Sama jadi imam. Jadi imam itu mangunyur haja ka paimaman. Urang kada katuju. Kada katujunya tu bukan napa-napa, lantaran bacaan kada fasih. Imbah itu urangnya ni fasik. Salawar handap ka situ kamari, muka aurat. Imbahnya handak jadi hatib, imbahnya handak jadi imam. Wajar orang sarik. Dan sariknya itu berdasar sesuai aturan agama. Nang kaya itu tu dibenci oleh masyarakat, ngotot tetap jadi imam, sembahyangnya sah tapi tidak diterima. Amun sekadar orang benci-benci haja, sedangkan kita sesuai dengan kriteria aturan agama, tapi orang tu benci lantaran kada sukanya tu ada urusan pribadi lawan kita, nah itu lain, lain urusan itu. Wah, kada katuju ja ngintu jadi imam ja. Jurangan apa? Habis aku kada suah lagi suruh orang jadi imam gara-gara inya aja jar. Nah, tu bahiri ngarannya. Lain ngintu. Lain kisahnya ngintu. Apakan lagi orang jadi pemimpin lah, apakan lagi tak orang jadi pemimpin. Seorang tuh mau handak mencalon, didangar-dangari dulu suara rakyat. Ini seorang nih handak maju nih, entah jadi cabup, cawabup, cagup, cawagup, lagup, lagup. Handak becalon nih, dangari pang, kontrol pang masyarakat di sekitar Anda. Menginginkan kada seorang jadi pemimpin? Kan bisa kalau anu bahasa apa, survei apa, ada survei apa ngarannya nang anu tuh napa, kayak ha, apa, elektabilitas kita, seberapa sih elektabilitas kita di masyarakat? Akhirnya kena masyarakat itu kan ada bersuara, ada memberikan penilaian. Ini elektabilitas seseorang nih banyak banget orang menginginkan untuk jadi pemimpin. Ayo sudah, daftarkan diri ke KPU kah ngarannya. Nah, pian masuk di Bawaslu kah? Kalau pina tahu banar han elektabilitas, elektabilitas nih. Nah, kaya itu, dangari dulu. Uma, elektabilitas seorang ini randah banar. Berarti orang banyak kada handak seorang memimpin. Kada usah gin ngotot handak maju. Kada usah ngotot nah kaya itu. Bahaya loh, bahaya, bahaya. Sambil didangari, handak mencalon tuh bahasa kita tuh baca caramin dahulu nah. Hanyar artinya mencalonakan diri, kaya itu urang. Masyarakat nih suaranya banyak bagus, oh pian jangan kada calon jurang. Kami jurang 5 tahun dah mahadangi supaya pian tuh maju. Mun kami maju, kami bersatu nyucuki pian aja. Nah, itu maju ha. Itu berarti orang katuju ngarannya. Nah, kaina bila sudah artinya orang banyak katuju, banyak katuju tuh, nang kada katuju tuh pasti ada. Ada kawa di apa-apa itu pro kontra tuh ada tarus ai. Sampai hari kiamat ada tarus ai pro dan kontra tuh. Cuma yang penting kita nih sadar diri dulu, orang menginginkan kada mun kita nih maju, kan kaya itu. Nah, munnya orang menginginkan, bismillah sudah maju, calonakan diri kaya itu nah. Nyaman pang tahun ini nih pemilihan kada tapi abut kada. Rata-rata dua-dua aja calonnya. Dua-dua aja. Kabupaten kami di Tabalong rasanya dua kah? Mun kada dua, tiga nah. Tabalong. Barabai dua ai rasanya. Calon gubernur kan dua aja lah nang mendaftar nih. Kecuali aku ha nang katiga kena daftar. Orang dah handak kada, seorang mencungul, ya bungul ngarannya. Maharu-haru suara urang. Partai napa aja kada tahu, kada bepartai-partaian, partai kanyang. Lapar makan. Nah, itu jadi orang nang mengimami suatu kaum tapi mereka tidak suka kepadanya, sembahyangnya sah tapi tidak diterima. Kemudian orang yang tidak melakukan sholat kecuali sesudah keluar waktunya, sembahyang ai tapi di luar waktu tarus. Besubuh ai tapi jam 9. Nah, sah lah sembahyangnya? Sah, tapi tidak diterima oleh Allah. Mun taguring pang guru, taguring kada papa. Itu keteledoran, ketaksiran bahasa Arabnya. Dimaklum. Karena memang taguring. Munnya bakorinah guring, nah itu lain bicaranya. Tahu dah urang pada adzan subuh. Aku koler ha sembahyangnya. Jadi jam 9 aja gin kena. Nyata deh tu luput. Nyata sudah luputnya itu. Kemudian yang ketiga, orang yang memperbudak atau menjadikan budak orang yang merdeka. Nah, itu bila inya sembahyang jua, sembahyangnya kada ditarima. Banyaklah orang Islam memperbudak orang Islam lainnya. Banyak ai bahari zaman Belanda tuh. Zaman kompeni-kompeni Belanda tuh ada tersebar di seluruh Indonesia, di antara anak buah Belanda tuh orang pribumi nang jadi pengkhianat bangsa. Ya, bubuhan Simon tuh. Simon, Simon, Simon nang besisingot tuh kompeni Belandanya. Simon mahandaki Camelia Malek tah. Nah, Simon tuh kan sinyo Belanda, anak Belanda. Abahnya mati bahari, tangannya ditabas oleh Haji Abdullah. Jar Abdullah tu abahnya Rhoma Irama. Mati abahnya Simon. Simon mangganti abahnya. Siapa nang mangawani si Simon nini? Orang pribumi nang memperbudak kepada rakyat Indonesia. Ngarannya Sarkawi. Sarkawi ngarannya kan, si Sarkawi ini nang memperbudak. Orang ini Islam, Sarkawi itu. Sarkawi ngaran orang Islam. Tapi inya memperbudak rakyat Indonesia. Sembahyang ja Sarkawi itu, kada ditarima Tuhan ta. Tapi Sarkawinya dasar kada sembahyang jua pang. Dasar kada sembahyang jua Sarkawinya. Ih. Mauk jua Sarkawi itu. Itu pang anunya, tangan kanannya si Simon. Sampai nang Rhoma Irama tu dikurungnya di anu, di penjara tah. Kasian ai, anu, Camelia Malik pang disuruhnya manjabak. Paksa Rhoma Irama kaluar. Sanya bapatak jua Rhoma Irama di hutan. Imbah banyanyi nang Bulan lawan Bintang, lu kaluar ai. Manyampukakan kalung nih. Pilimnya haja pang, nang kaya itu tuh pilimnya, pilimnya lah. Ada artinya nang maanui ulun. Jangan lagi guru ai jar, banyanyi-nyanyi jar lagu beliau tu jar. Karena beliau wahini termasuk urang nang pina umpatan jua jar lawan bubuhan itu jar. Nah, jar urang, lagu sidin baik haja. Lagunya baik. Masalah urangnya nang kaya apa, doakan dapat hidayah. Kaitu ja. Kada usah pina mauk. Ih. Bisa aja artinya orang menilai-nilai, maatur-atur tu nang kaya apa kaitu nah. Jadi bila ada orang memperbudak orang merdeka, orang ini merdeka diulahnya jadi budak. Bilanya Islam sembahyang, sembahyangnya kada diterima. Al-Imam Az-Zahabi meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza shallal 'abdu as-salata fi awwalil waqti, sa'idat ila samai wa laha nurun hatta tantahiya ilal 'arsy fatastaghfira li sahibiha ila yaumil qiyamah." Wa yaqul, "Hafizakallah kama hafiztani." Wa idza shallal 'abdu as-salati fi ghairi waqtiha, sa'idat ila samai wa 'alaiha dhulmah. Fa idza intahat ila sama, tulaffu kama yulaffu thawbul khaliqu, wa yudrabu wajhu sahibiha. Apabila seorang hamba melakukan salat pada awal waktunya, maka naiklah salat itu ka langit dengan bercahaya sampai tiba di Arasy. Kita nih sembahyang di awal waktu. Arti awal waktu itu semua waktu salat dibagi tiga. Jaka zuhur berapa jam? Anggap 3 jam. Dari jam 12 lewat 30 misalnya zuhur. Sedangkan asar jam 4 misalnya nih, atau kita ulah jam setengah 4, becapat biasanya bila September, November, Oktober, November, Desember biasanya capat lo. Bulan Maulid kah Rajab kah rajin nang tacapat baasar tuh. Hanya bila baacaraan tuh lakas-lakas mbah juhur langsung mulai. Sekira jangan tahayau asar tuh. Anggap aja misalnya setengah 1 zuhur, setengah 4 asar. Berarti setengah 2, tangah 3, tangah 4, 3 jam. Bagi tiga, 1 jam pertama itu awal waktu namanya. Dari jam setengah 1 sampai setengah 2 itu awal ngarannya. Awal waktu. Nang bagus lagi itu azan orang sembahyang ai lagi. Bagus lagi ngintu. Di awal benar ngarannya. Bila masuk setengah 2 ke setengah 3 itu namanya wasatul wakti, pertengahan waktu. Bilanya setengah 3 ke setengah 4, nah itu ngarannya akhir waktu. Masih sah, cuman di akhir andakannya. Bila orang itu sembahyang di awal waktu, sembahyangnya dinaik ke atas langit, bacahaya sampai di Arasy. Lalu ia memohonkan ampunan bagi pelakunya sampai hari kiamat. Si sumbahyang tadi tah, Maminta lawan Allah, "Ya Allah, ampunilah segala macam dosa urang nang manggawi ulun ini tadi." Sampai hari kiamat inya badoa kaya itu. Si sumbahyang tadi nang badoa. Jaka diibaratakan manusia, sembahyang tu bamuntung tuh. Ada muntungnya. Dan ia berkata, si sembahyang tadi tuh baucap, "Semoga Allah memelihara engkau sebagaimana engkau memelihara aku." Si sumbahyang mendoakan kita, "Sebagaimana ikam memelihara aku, mudahan Tuhan memelihara ikam." Didoakan oleh si sembahyang. Dan apabila seorang hamba melakukan salat di luar waktunya, maka naiklah salat itu ke langit dalam keadaan hitam gelap atau kelam. Apabila telah tiba di langit, ia dilipat-lipat seperti baju usang yang dilipat, lalu dipukulkan ke wajah pelakunya. Nah, itu pang. Bilanya sumbahyang di luar waktu, kena intinya sumbahyangnya pacang dihamputakan ka muhanya saurang. Abu Syekh meriwayatkan hadis dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, "Fadlu waqtil awwali 'alal akhiri ka fadlil akhirati 'alad dunya." Keutamaan awal dibanding akhir waktu seperti adalah keutamaan akhirat atas dunia. Urang sumbahyang di awal waktu lawan di akhir waktu, perbandingannya nang kaya sembahyang, nang kaya akhirat lawan dunia. Jauh banar berarti, pahalanya gin babida. At-Tirmidzi meriwayatkan hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-waqtul awwal minas salah ridwanullah, wal waqtul akhir afwullah." Waktu awal salat adalah keridhaan Allah, sedangkan waktu akhir adalah pengampunan Allah. Jadi nang paling diunting itu kita dapat ridho dari Allah. Bilanya orang diridhoi Allah Ta'ala tuh pasti masuk surga. Allah Ta'ala ridho. Kalau riwayat lain, "Awwalul waqti ridwanullah, wa wasatuhu rahmatullah, wa akhiruhu afwullah azza wa jal." Ada riwayat lain kaya itu. At-Tabrani meriwayatkan hadis dari Ummi Farwah radhiyallahu anha. "Ahabbul a'mali ilallah ta'jilus shalah li awwali waqtiha." Amal yang paling disukai oleh Allah menyegerakan salat pada awal waktunya. Itu Tuhan paling katuju, jar sidin. Tuhan paling katuju bila si hamba ini sembahyang di awal waktu, kada manunda-nunda. Coba kita pikirakan lah. Kita ni bakahandak wan Tuhan banyak banar pang. Banyak lah bakahandak kita. Ya Allah, minta rumah harat, minta mewah, minta duit banyak, minta bini bungas, minta bini nang hapuk kaya gumbili, minta ini, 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 ini. Banyak lah permintaan. Hai, macam-macam permintaan. Tapi ternyata kita ni lawan Tuhan memintanya tuh kaya iincaan. Sembahyang kita di akhir waktu, tapi mintanya luar biasa. Marayu Tuhan iya haja pang sembahyangnya telat. Tuh kita pikirakan sambil kaya itu nah. Orang marayu bibinian haja, orang marayu bibinian itu pakai kesungguhan. Kalau kada pakai kesungguhan, kada mau dapat. Kada mau dapat inya. Jar biniannya kita batamuan jam 8 lah. Setengah 8 sudah datang. Mahadangi biniannya. Karena inya ni handak kaya itu nah. Tukarakan inilah, jar biniannya. Wah, lakas. Lakas lah. Biniannya tuh nyuruh. Tukarakan pang ulun anu jar, anu Silver Queen. Jar biniannya nih. Oh inggih, anu napa lagi kahandak pian jar. Wah, cus langsung bersepeda motor tulak. Laju. Tapi kenapa bila urusan kita lawan Tuhan kakaina-kaina? Kita tuh lah handak mananding iman kita ni bagus kadanya. Kada usah lawan macam-macam, lawan HP aja gin nah. Lawan HP. HP itu bedering, bebunyi. Ada orang adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diam kita nih. Jarnya bini, kada sembahyang kah? Koler aku nah, jar. Lapah awak nah. Sakali tering babunyi HP. Diitihi bos mamanggil, laju. Langsung bangun. Padahal awak lapah, uyuh. Bos manelpon, langsung bangun maangkat. "Halo, assalamualaikum, Bos." "Oh, inggih, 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 inggih. Ya, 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 ya. Inggih, inggih. Ulun mandi lagi nah, handak mandi. Nih, imbah ulun langsung OTW." Ayo pian. Bos memanggil, langsung bukah kita. Allah Ta'ala memanggil Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diam baranai. Nah, berarti iman kita kurang bagus saat itu tuh. Makanya rancaki dicas iman tuh supaya kada drop. Rata-rata nih kita manusia nang kaytu. Apalagi mun sudah ayang nang ma-WA. Kada kisah tuh pang. Kan dihadang-hadang lo. Dihadang-hadang WA-nya inya. Pas inya ma-WA, kada kisah tuh pang, laju maangkat. Lawan biniannya parajuan jua. Bila lambat maangkat, hamuk. Nah, ngalih tuh nang itu tuh. Lalu aja nang mancap sumbahyang kaina-kaina. Aneh lo. Nah, aneh. Jadi mun kita ni lah banyak hajat lawan Tuhan, cangkali pang marayu sidin. Apa nang dikatujui sidin digawi. Di antara nang dikatujui sidin sembahyang di awal waktu. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari hadis dari Az-Zuhri radhiyallahu an, ia mengatakan, "Aku mengunjungi Anas bin Malik radhiyallahu an di Damsyik, Damaskus, yang mana ia sedang menangis. Lalu aku bertanya, 'Mengapa engkau menangis?' Ia menjawab, 'Aku tidak mengetahui sesuatu pun dari apa-apa yang pernah kuingat, kecuali bahwa salat yang ini dan salat yang itu sudah kusia-siakan.'" Itu nang diingat, lalu menangis. Waktu seseorang mengunjungi Anas bin Malik. Al-Karmani mengatakan yang dimaksud telah disia-siakan di sini artinya ditunda-tunda dari waktu utamanya hingga tertunda. Bukan karena mereka mengakhirkannya secara menyeluruh. Nah, dasar artinya tertunda haja. Talambat sedikit, itu nang disesali oleh Anas bin Malik. Harusnya kan bila orang imbah azan, bagagas saja lah. Tapi sidin bisa talambat sedikit, itu nang disesali jar sidin. Itu nang disesali. Kada nang kaya kita pang, mun kita ni dasar manunda bujur. Juhur jam 12.30, 3.30 parak hanyar bajuhur. Manunda bujur ngarannya ngitu. Diriwayatkan dari Aqil bin Abi Thalib radhiyallahu an, ia mengatakan, "Suatu ketika aku sedang berjalan bersama Rasulullah. Tiba-tiba ada seekor onta berjalan cepat sehingga tiba di hadapan Rasulullah. Kemudian onta itu berkata, 'Wahai Rasulullah, aku minta perlindungan.' Tidak lama kemudian dari arah belakangnya datang pula seorang laki-laki Arab Badui seraya membawa pedang terhunus." Onta ni datang minta perlindungan lawan Nabi. Nah, ini mukjizat Nabi. Nabi itu paham bahasa binatang. Tapi bujur, Nabi itu paham. Kada nah artinya mangarti bahasa samut, bahasa cacing nang kaya itu tuh bahasanya kada nang kaya itu. Nabi itu bujur-bujur faham. Nabi Sulaiman aja mangarti wan bahasa binatang. Apalagi Nabi kita Muhammad. Onta ni minta tolong lawan Nabi. Sakalinya kanapa inya ni minta tolong? Ada nang manyasah inya lawan pedang. Orang Arab Badui. Arab Badui itu maksudnya Arab pedalaman. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apakah yang engkau kehendaki dari onta miskin ini?" Laki-laki itu menjawab, "Wahai Rasulullah, aku telah membelinya dengan harta atau harga yang mahal. Tetapi ia tidak patuh kepadaku. Oleh karena itu, aku bermaksud menyembelihnya untuk aku manfaatkan dagingnya." Muar Rasulullah melihat unta ni, jar si lalaki tadi. Ulun nukar larang-larang, ternyata inya ni kada patuh lawan aku. Baik kusumbalih ha. Biasanya kayak itu. Rasulullah bersabda kepada unta itu, "Mengapa engkau membangkang kepadanya?" jar Nabi. Mandiri unta nih. "Napa ikam kada pasian ta lawan patuananmu?" Unta itu menjawab, "Wahai Rasulullah, aku tidak membangkang kepadanya karena aku tidak dapat bekerja. Tetapi aku membangkang kepadanya karena qabilah di mana aku tinggal, mereka suka tidur tanpa melaksanakan sholat isya. Sekiranya ia mau berjanji bahwa mereka akan melaksanakan sholat isya, niscaya aku pun akan berjanji kepada Tuan untuk tidak membangkang kepadanya seumur hidupku. Sebab aku takut bahwa akan turun kepada mereka azab dari Allah Ta'ala, sementara aku berada di antara mereka." Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil janji dari laki-laki Badui itu bahwa ia tidak akan meninggalkan salat, lalu beliau menyerahkan onta itu, lalu ia pun pulang kepada keluarganya. Jadi ternyata onta ni takutan baparak lawan urang nang kada sembahyang. Arab pedalaman, ternyata bilanya handak guringan kada sembahyang isya. Rupanya imbah magrib guring ai lagi sampai subuh. Kada baisya, aku takutan jar unta. Busiah Tuhan sangit. Tuhan sarik neh. Pas aku kana jua. Jadi baik aku lari. Jar si unta tadi. Ulun hakun ai paasian Rasulullah ai. Asal urangnya sembahyangan. Yuha ulun maasi. Dipadahi Nabi nang kaya itu. Diikat janji oleh Nabi antara si Badui lawan unta tadi. Untanya seumuran maasi ai wan patuanannya. Barakat mau sembahyang. Nah, ini unta lah, unta. Unta bajauh kada hakun baparak urang sembahyang. Apalagi kita manusia nih. Ha? Bini sembahyang lah di rumah. Laki sembahyang lah di rumah. Cek bujur-bujur. Unta aja bajauh, dah hakun baparak urang nang kada sembahyang. Pasangan kita, kita cek, anak-anak kita, kita cek, sembahyang kadanya. Jar Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, orang nang kada sembahyang itu, kata beliau, lebih parah daripada anjing. Guring jar sidin lawan anjing. Sarumah lawan anjing lebih baik daripada sarumah lawan urang nang kada sembahyang. Ujar Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Nah, makanya dicek tu lah, lakian neh, bini neh dicek sembahyang kada. Bila bini kada sembahyang, dikarasi. Karasi, nasihati dengan tegas. Lalu kemudian berikan peringatan yang sifatnya menjarai, bukan menciderai. Menjarai. Bini kada sembahyang, pukul. Pakai napa mukulnya? Bantal guling. Muha sambil sangit, pukulakan bantal guling. Tapi guru ai bantal gulingnya 10 kilo baratnya. Oh, siup bini. Itu ngarannya KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Nah, makanya ta diingatakan bujur lah, bini kita nih sembahyang kada, anak-anak kita sembahyang kada, semuanya diingatakan itu. Onta aja bejauh, kada hakun baparak lawan orang nang kada sembahyang. Aja, hinggan situ gin dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf.